imong banwaan. Nagdala si Jose, asin si Maria, sa sinabi ni Simeon, dapit sa aki. Binindisyonan sinda ni Simeon, asin sinabihan si Maria na sa iyang inauyaan aking ini itinalaga para sa pagkapadungkal, asin pagbangon indakol sa Israel. Saro siyang tanda, hali, sa Diyos na isisikwal indakol na tawo, kaya mahahayagan sa indang iniisip. Danganan kamunduan, siring sa sarong matarom na espada, malagbas sa imong puso. Igwamanin sarong propetang babae na angaran Ana, na aki ni Fanuel, nagikan sa tribo ni Aser. Gurang na siyang marhay, 7 taon pa sana, siyang kasal kan mabalo siya. Asin ngunyan, 84 taon na siya. Parati siyang nasa templo, aldaw banggi siyang nagsasamba sa Diyos, nagaayuno, asin namimibi. Kan oras man sanang iyan, nag-abot siya, nagpasalamat sa Diyos, sa sinagtaram dapit sa aki, sa gabos na nagahalat kan pagtubos ni Diyos sa Jerusalem. Kan magibunan ni Jose asin ni Maria, ang gabos na ipinagbubuot kan katugunanin kagurangnan, nagbalik sinda sa Galilea, sa Nazaret, na sa diri nindang banwaan. Nagtalubo ang aki, asin kuminusog, pano nin kadunongan, asinan biyaya ning Diyos, yaon sa iya. Mga tugang kong namumutan, an marhay na bareta, kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good morning! Aldaw o kapiestahan, kan pagdulot sa satuyang kagurangnan, midbit niya to sa pag-apod na presentasyon. Sa English, an apod sa iya, Candlemas. Ngata daw tayo na po dining Candlemas na sinagbendisyon kita, kan sa tuyang mga kandila. Dahil sabi ko po nga sa pagpuon, pinapagirumdom sa tuya ngunyan, siring kan iprinuklama ni Simeon asin Propeta Ana, nan sa tong kagurangnan, iyo po an maabot na ilaw. Asin ngunyan na aldaw, sinasabat niya to siya bilang liwanag kan kinabano. Parakpakan daw niya to an sa tuyang kagurangnan. Duwang importanteng disposisyon an pwede po niya itong mano dan digdi. Enot, sa parte ni Maria asin Jose, an pagdulot ninda kan umboy o aking si Jesus sa templo. Naminaagyat man ini sa tuya na ano man na regalo, ano man na bendisyon, kasabay na ang regalo nin buhay na inako niya to. Hali sa mahal na Diyos, lalong-lalo na ang regalo nin mga kaakian, kahovenesan, sa tuya man ining idulot as inikonsagra sa tuyang kakurangan. Whatever gifts, blessings we have sa buhay po niya to, hinahagad man sa tuyang idulot as in ipresentar man sa mahal na Diyos. Tanganing ini sa iyang mabindisyonan, mapabanal, as in maging dalan tanganing ini mamunga sa tuya pong buhay. Ikadua sa disposisyon ni Simeon as ni Ana. Haloy na panahon, pareha sila nag-abot kan panugang kaligtasan sa kinapan. In fact, si Simeon, sinabi niya na dai siya magagadan hanggang dai niya mahidin ang kaligtasan. They recognize the divinity in the child, Jesus. Pagmidbid na si Kristo, iyo po ang ilaw kan kinapan. Ilaw na magbabang raw sa kinaban sa tahaw kan kadikluman na pinag-aagihan kaini. Si Kristo iyo an mataunin paglaom sosog sa mga tataramon ni Propeta Ana, digdi sa satuyang ebanghelyo, mataunin paglaom sa kinaban. Na minaagyat man po sa lambang saro sa tuya mantang sinindihan takasubago, an sa tuyang mga kandila, namantang kita minako an indiwanag ki Kristo, iyan na kandila na iyan inahagad man sa tuya na pailawon, pabangrawon sa bilog na kinaban, tanganing kita maging dalan man, tanganing an mga nasa kadikluman, makahiling kan liwanag, asin makalakaw sa dalan kan sa tuyang kagurangan. Iyan ang duwang importanteng leksyon na tinutukdo po sa tuya kan sa tuyang Ebanghelyo ngunyan, asin kan sa tuyang selebrasyon. In connection po, kay yan tugutin nindo ako, sa bilog na Pilipinas, hinahagad po kan sa tuyang mga obispo,
Ang gabos na diocese ngunyan sa Pilipinas. Binabasa po ining surat pastoral na ipinadarakan sa tuyang mga obispo, tanganing iniman lugod, makapagpahurup-hurup sa tuya sa taon na inin hubileo, kung baga kita nagiging mitsa pa, nin ilaw, nin paglaom, sa kinaban sa taho kan sa tuyang mga inaatubang. So, 20 pages lang po ini. So, gustong magdangog, dayman, 3 pages lang. Basahon ko po sa inyo. Dahing magturog, taan magturog, dahing paglaom. Ang title po kay ining pastoral letter, May Paglaom Pa Daw. Binikol po ini ni Monsignor Chris Bernarte. Surat pastoral kang CBCP na nangangapudan sa banwaan nin pagtubod sa sarong peregrinasyon nin paglaom ngunyan sa taon kan hubileo 2025. Namumutan na banwaan nin Diyos kan ika-129 Asembleya Plenaria, pagtiripon po kan gabos na obispo sa Pilipinas, kami na sa indong mga obispo naghurup-hurup manungod sa presenteng mga kapurisawan kan sa tuyang nasyon. Asin hinahapot ang mga Pilipino, may paglaom pa daw. Minaagi kita nin pagkadisganar, asin kapungutan sa atubang kan mga minasunod. Salado kan moralidad, sa tong namamatean ang pagkaribong, dai pagkilabot, kawaran nin magiginibo, asin pagkawara kan kasalan sa saindang kaisipan. The loss of the sense of sin. Kadaklan kan mga tao ngunyan, day na namamatean na sinda nagkakasala pa. Salado kan ekolohiya, nararaya nakita kan mga epekto kan mga kalamidad asin trahedya dahil sa mga krisis na dara kan panahon. Salado kan ekonomiya, ang paggana kan pagtios, na nahihiling tapo sa nagdadakol na tao na dainin trabaho, pagmahal kan mga barakalon, asin mga serbisyo na nagpapayaman sa dati ng mayayaman, asin nagpaparuro kan mga dukha, an may kapot nin kapangyarihan, nagigipang mas makapangyarihan. Salado kan politika, ang iskandalosong paggamit kan pundo, asin mga pagsadiri kan gobyerno, ang pag-ariglar kan budget kan nasyon, mga programang laban sa kadukhaan, alagad minapasiring sa pagsuporta sa individual, arog baga kaining mga ayuda. Yan, napigpapatubod kita na hali sa inda, hali sa kaban kan gobyerno, ang pigpapanao sa tuya. Yan, kaya tigaramit su tarpulininda, paghuna ta, hali sa inda, kaya tigburoto taman. Iyan ang tigsasabi kan sa tuya mga obispo. Pagsuporta sa individual, asin minahi mo sa duka na mga makilimos. Yan. Ipagtios kita. Sabi nga ni kayan, totoo, we live in a democratic country. Yan. Igwa kita ng demokrasya. This is a government of the people, by the people, for the people. Pero ang nangyayari dahil kan ginigibukan sa tuyang mga lideres, bako ng government of the people, by the people, for the people, kundi of the people, dinagdaga ng F. Pasilinsyo ng tao, dahil kamo makiaram, kami na ang bahala. By the people, B-U-Y, bakalon ang tao, tarawanin dakol na ayuda, tanganing magtirios, dahil sa pagtios, dahil maginibo, kundi magsunod sana sa gobyerno. And poor the people, P-O-O-R, yan, bako ng F-O-R, poor the people, pati uso ng tao. Sige, tarawan sana yan kay ayuda. Tanganing maging mga huslaon. Asin magtirios, pag nagtios ang mga tao, yan, madali, wani-wanion kan gobyerno. Yan, muklat po kayan ang sa tuyang mga kaobispuhan.
Yan precisamente ang rason kung ata nag-issue sinda kaining pastoral letter. Salado kan seguridad, ay igwa pa pala nitong kadugtong. Yan. Popularidad, pasurunod-sunod din mga magkapamilya o family business na so politika. Asin an ba kong matanos na pagsuporta sa persona na minalimite kan politika sa laog sana kan pamilya. Yan. Salado kan seguridad, asin pangkabilugan na pagriparo sa tuyang nasasaksihan kung paano an sa tong soberanya, asin an seguridad bilang nasyon danay na namimiligro. They are referring, I suppose, duman sa bigli sa nangyayari sa West Philippine Sea. Salado kan komunikasyon, ginagamit na armas laban sa katotohan ang pagputik, pagtaonin sa lang mga impormasyon, asin ang pagtago kaini. Fake news, misinformation, disinformation na we weaponize naan and sabihon ta falsehood o mga bako tamang informasyon. Kaya sa pagdalagan kan gobyerno, nariparuman po kan sa tuyang mga obispo, nagngangalas kami, kung igwa lamang ni nagbabantay, asin nagririparo, tanganing ini talagang mapakaray. Igwa pa daw kaining inaapod niya tong checks and balances sa satuyang gobyerno. O buwelo na sa nasindang gastuhon ang pundukan gobyerno. May sarabwata na sa ehekutibo asin legislative body kan sa tuyang gobyerno. Kaya sa ladawan na ini, garo mas maulamon an naan paglaom. Garidayta na nahihilingan paglaom dahil digdi kita minahapot. Igwa pa daw nin paglaom, is there still hope? Asin sa kisay kita maduman. Sa sining nakamugtakan sa mong napaghurup-hurupan, na enot sa gabos sa tuyang hilngon an sa diri. Asin maglakaw pasiring sa dalan in konversyon, personal, institusyonal, asin bilang sarong simbahan, tanganing sa tuyang maisihan diwat, kung ano ang paglaom. Ini an oportunidad na dara kan taon kan hubileo. Siring man, maghingawa kita na maging man accountable kan gabos sa atubang nin kakurangan. Naglaog si Kristo na sa pinakamadiklom na lugar nin kagadanan, asinan kagadanan sa iyang hinimong nakakaligtas na pagkamuot. Ang Sabado Santo nagdadara bako sanang mamundong girumdom kan pagkagadan, kan paraligtas alagad, nagtataoning kapangyarihan kung sain ang pagkamuot nin Diyos minataros sa satong mga kasakitan, hurasa asin kagadanan, minaligtas asin minabago sa to. Ining espasyo nin kapabayaan, iyo ang lugar kung sain minatubo ang paglaom. Sa mga nagtutubod, iyo inian sa tong angkla asin kusog. Ang pagkamuot nagdudulot nin paglaom, ulitaan paglaom, yaon kay Jesus na yaon sa to asin sa gabos. Ang pagkamuot na minataros kan kadikluman, minaagimadmad o minapukaw nin paglaom. Sa intanay hilingan paglaom na ini sa satuya pong mga kapalibutan, sa satuyang kapalibutan. Sa mga leaders na may prinsipyo, asin may marhay na pamamahala kan gobyerno. Bako man gabos, sabi kan mga gurang puwera de los obos, bako man gabos po irresponsable sa sainda pong posisyon o sa saindang pamamahala. Sa idealismo kan mga jóvenes, asin mga syudadano na dai nagpapabakal kan sa indang idealismo, asin kaimbudan. May paglaom pa. Sa madaling pagtabang sa gobyerno kan mga NGO, mga grupong sibiko, reliyoso sa panahon ng trahedya, asin mga kalamidad. Sa inisyatibo ng mga paghingowang lokal,
sa pagpakusog sa mga komunidad pasiring sa pagbago sa gabos sa mga reliyoso, mga uniform as in civic leaders, mga ordinaryong trabahador na padagos na naglilingkod, minsan dainin man na seremonya nin pagmidbid o premyo. Naglilingkod maski daing tarpulin. Yan. Sa mga responsableng paagi nin pagnegosyo, nayaon sa pag-ataman sa kapalibutan asin pagtabang sa mga dukha. Sa mga tawong minasugal kan pangaran minsan kan sa diri tanganing labanan an korupsyon, asin hanapon an katanosan. Sa madaling pagbangonin mga Pilipino, pagkatapos nin man na pagbalo sa buhay siring man sa mga minadusay kan sa diri sa tunay na paglingkod, minsan may sadiring kaipuhan na inaatubang. O kaya inaapod baga kitang mga Pinoy na resilient, na marhay. Namamatean niya to, na mas lalong kaipuhan ang paglaom, lalo na sa tahaw kan sa tong pagmate, na daina pa pamugtak asinistorbo. Mga sintomas ninhararom na kamatean, minapasabot sa to na bako ining tama, alagad minasadol man sa to na may dapat kitang gibuhon sa sadiri asin sa satong kinamumugtakan. Samuyang na mamatean ang kapurisawan asin ang siring na damat na minadara sa kadakol sa kawaranin paglaom. Sarabay niya tong puguson ngunyan sa hubileo kan taon nin paglaom, ang regalo nin paglaom na pinasilyab kan Espiritu Santo. Ang paglaom na ini, bako sa nang marhay na kaisipan o pagmati. Ini an agimadmad o pamuklat kan regalo nin paglaom gikan sa Espiritu Santo na minasubol sa to na maghiro. Ano man nagawi nin paglaom gikan sa Espiritu Santo. Dahil kay ini sinasadol mi kamo namumutan na banwaan, natugutan ang paglaom na maglaad giraray sa indo. Magilugod ining kalayo nin paglaom. Sa mong inaapudan ng mga lideres, siring sa dayaday na pinapagirumdum niya mo an sa mong sadiri, sa sinsirong palaungon an Espiritu o hanguson an Espiritu kan Diyos noon na paglingkod. Hanguson an pagkasilag, asin ang pagiging responsable. Inaapod niya tong transparency and accountability sa gabos na ipinagkatiwalang katungdan. Inaapodan niya mo ang mga jóvenes. Tiripunon nindo ang kada sarong balukag na maginindong mga pakpak pasiring sa mas marhay na kinaban. Magtindog kamo para sa pagbago, asin responsableng liderato para sa ngunyan, asin sa maabot na panahon kan sa tuyang nasyon. Inaapodan niya mo ang samong namumutan na banwaan ng Diyos, nasa gobyerno man o nasa pagnegosyo, nasa publiko o mga reliyosong komunidad, na puunan ang pagbago sa paagi ng sinsirong pagsaksi sa mga Kristiyanong katukdoan, asin pagdayupot sa pagtubod. Ang paglaom, bakong pagpadaog sa takot asin hurasa. Ang kawaranin paglaom, pwedeng makaulang o makabiyadi asin mag-uripon sa to. Alagad ang paglaom minahimo sa tong pusuan asin minatao nin katalingkasan. Dahil niya to pagtalikdanan sa tong kapwa asin banwaan, hulitaan Diyos, day nagtalikod sa tuya. There is hope, may paglaom. Siring na si San Pablo minasadol sa to, day kita mapagal sa pag-ibonin karahayan. Hulita kung day kita magmaluya, maabot ang panahon na maani kita. Kasabayan sa mong pamipi, para sa espiritual na pakilabanin paglaom, sarabay kitang magbaklay sa peregrinasyonin paglaom, pasiring sa kahadean kan Ama. Kasabay si Papa Francisco mamibi kita, lugod paman, an sa imong grasya magbago sa mo na maging dain na papagal na paratanom,
kan mga banhi, kan Ebanghelyo. Idinulusay niya mo an sa tong pagbaklay asin peregrinasyon bilang mga Pilipino. Kasabayan sa tong mga kasakitan asin mga pangaturugan sa tabang kan sa tong namumutan na si Santa Maria anina nin paglaom na sa iya kitang antabayan sa satong pagsunod sa dalan ni Jesus na satong kagurangnan. Amen. Para sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines, permado po ini ni Pablo Virgilio S. Cardinal David, Obispo kan Caloocan, Presidente kan CBCP. So, pinapabasa sa aldaw na ini, February 2, 2025, kafiestahan kan presentasyon kan sa tong kakurangan. Ngunyan, simbagon taining pangapudan sa tuya kan sa tuyang mga obispo, asinan mensahe kan sa tuyang selebrasyon ngunyan, sa kafiestahan kan pagdulot sa kakurangan, matirindok po kita gabos, sarabay nyatong ipahayag, an sa tuyang pagtubod, nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kang langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Yesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos asin namundagi kan sa Ama, bago kang gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asina nila manhuli kan Espiritu Santo, ki Virgen Maria, asina ni tawo. Ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan, asin ilinubong, asin sa katulong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, ang sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaoning bukay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paaginin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ning pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan. Asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kambuhay sa maabot na panahon. Amen. Si Kristo nagbabanaag bilang liwanag ning kaligtasan sa gabos na nasyon, asin bilang kamurawayan kan sa iyang banwaan. Darahon niya ton sa tuyang mga pamibi sa Ama, nagdusay kan bugtong niyang aki para sa to. Kaya sabihon niya to sa kada petisyon, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan magpahiling sa kinaban, kan tunay na lawog kang kagurangnan, asin maging tanda ning kaligtasan para sa gabos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga may otoridad, dusay na maglingkod sa sosyudad, magkaigwaning kusog buot na magtaram asin magibo sa ngarang kang katutuohan asin katanosan, asin magsaksi sa pagkamuot ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing mapasabungan kita, kan pagkamakinuyog-kuyog ni Santa Maria asin San Jose, na danay na mag-utob sa pagbuot kang simbahan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga ama asin mga ina, maging mga marahay na aarugan kan sa indang mga kaakian sa pagsunod ki Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Sa mong pamibi. Tanganing ang mga namumutan niya tunggadan, magpasiling sa katuninungan kan Diyos, asin mag-ugma sagkod paman, kaiba ni Santa Maria, asin kang gabos na mga santos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Sa tuyang manaisabay sa pagpamibi, mantango niyan sa tuyang pinagsaselebrar in Word Day for Consecrated and Religious Life. Itong mga tugang niya to na kinugos ang konsagrado asin reliyosong buhay,
na padagos inda lugod sa tahonin mga pagbalo, padagos na maging makusog sa indang bukasyon. Ipamibita man ngunyan na Pro Life Sunday, as in Day of Prayer and Awareness Against Human Trafficking, itong mga biktima kaining human trafficking sa bilog na kinapaan, as in lugod pa man padagos na ipaglaban kan lambang saro sa tuyaan kahalagahan asin dignidad kan buhay kan lambang saro. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, kung mayo ka, yaon kami sa kadikluman. An sa imong liwanag, magbanaag sa mo, tanganing kami man magin mga tingraw kan sa imong liwanag. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon manlugod ng kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kamurawayan asing murawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asing kang bilog niyang banal na simba. Kagurang na namimibi kami na anatang nadulot kang nagrurukyaw na simbahan, magin maninigo sa imo na nagbuot na anbugtong mong aki, ang daing digtang kordero, idulot sa imo para sa buhay na daing kasagkoran. Siya na nabubuhay as inagahad sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Sinsa sa imong espiritu, itaasan mga puso, initaas mi na sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Taan na aki mong kapantay sagpod paman, idinulot ngunya na aldaw sa templo, asin ipinahayag kan Espiritu na kamurawayan kan Israel, asin liwanag nin mga nasyon. Kaya kami man na nagdadalagan sa kaugmahan, sa pagsabat kan sa imong kaligtasan, kay bakan mga angheles sa sinsantos nag-uumaw sa imo daing tapos na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin laga. Panokan sa imo, kamurawayan. Hosana, hosana sa kaitaasan. Hosana, hosana sa kaitaasan. Paladanan pinarigid sa ngalan kan kagurangan. Hosana, hosana sa kaitaasan. Hosana, hosana sa kaitaasan. Hosana, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanagadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimipi kami pabanala ka ng buwan kan sa imong Espiritu,
Tanganing para sa mo maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man, pakapamanggi sa pagkuan yaman kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi mag-ako kamugabo sa sin mag-inom kaini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagalan mo kagurangan, ibig ang pamareta niya. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinakahaya. Sa ganda Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Santo Papa, si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma, sa imong pagkaherak, kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong dalawgon. Kay raki kami gabos, namimipi kami tanganing kay Bani Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos ni San Jose, han sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kay tupa na kapag-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagporan mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos, sa mang makakamhan sa pagkasaro, kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan na sin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya muna yaon sa langit, papabanalon ang ngalan mo. Magdatungan
Hagawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, taganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, hasin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdato, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulitas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siling man ang kamurawayan, sa mga kapanahon. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkani ko ana siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabuutan, ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa Indo. Asin sa imong Sa espiritu. tuya po niya na hira sa lambang saro, aninako niya to ang katuninongan. Peace be with you. Cordero ng Diyos, na nagpapara, kan mga kasalan, kan ginaman. Kaheragi kami. Cordero ng Diyos, na nagpapara, kan mga kasalan, kan ginaman. Kaheragi kami. Cordero ng Diyos, Na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Awi kami ni katulinongan. Patugang uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo ang nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumay. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Isip na ako ang pagtumod bayaan na
Maluhod po. Pamibi sa hubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki si Jesucristo sa muyang tugang, asin ang kalayunin pagkamuot, na minapalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso. Magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadayan mong madatong. Ang sa imong grasya magbago sa mo, na kami dai mapagal sa pagpatalubo kan mga bandiki kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kang bilog na linalang sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga. Napakatapos daugon ang karatan, ang sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman. Ang biyaya nin hubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglao, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. Ang siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinakban, kan kaugmahan asing katuninungan kan samong para tubos. Sa imo, sa muyang Diyos, banal sagkod paman, ang kamurawayan asing kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamipi kita. Kagurang nanhuli kay ining mga banal na atang na samong inako, lubos sa samo an sa imong grasya, na nagutob kan linalaoman ni Simeon, tanganing siring na siya dai nakahiling, kan kagadanan bago siya pinagkanigong mag-ako kay Kristo, kami man, na naglalakaw sa pagsabat sa kagurangnan makamtanan buhay, na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po para sa mga paisi. Magkakiigwa po nin ikaduwang kolekta para po ini sa satuyang seminaryo na pigtatabangan. Anatipon niya to sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo nag-abot sa 35,970 pesos and 20 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras na misa nag-abot po sa 3,870 and 50 centavos. Ang ikaduwang kolekta, nag-abot man po sa 9,435 pesos and 55 centavos para po ini sa National Bible Sunday asin tada. Available pa po ang 2025 calendar sa opisina kan satong parokya. Sa Pebrero 3, sagkod 5, aldaw ni Lunes, sagkod Miyerkules, magkakaigwa po ni Trido Masses for the dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga kalag na buot niya to giromdomon. Ninhuli tangunyan, Pebrero 2, iyo ang kandilarya sa mga masunod na misa, magkakaigwa pa po ni pangbendisyon kang kalendaryo. Sa February 3, iyo man po ang kapiestahan ni Saint Blaise, magkakaigwa man po kita ni Blessing of Throats. Available man po ang Jubilee of Hope, ang Pilgrim's Guide to the Seven Churches booklet. Para po sa iba pang detalye, magapot na lang po sa opisina kan satong parokya. Maawat mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging simana. Mga anonymous, 10,000 pesos, duwang 1,000 pesos, duwang 500 pesos, 400 pesos, asin 100 pesos. Haliman kay Mary France, 1,200 pesos. Asin sa Balmes family, 900 pesos. Asin, pinapaisi man po na si Jed Imperial, 27 anyos, kan Bitano, Legazpi City, aki ni Edison Abariento Sr., asin ni Florentina Imperial, buot mag-agom kay Christine May Cambe, 26 anyos, kan Del Rosario Jobiliar Albay, aki ni Rolly Came, asin ni Francia Molina. Sinda po ikakasal sa Marso 1, 2025. Diyos mabalos po. Matindog na po kita para sa huring bendisyon. Salamat po sa Indugabos, sa mga naglingkod sa altar. Magpuon sa tuya pong lector, commentator, at sa tuyang choir, lay minister, at sa tuya pong mga mass collectors, sa mass sponsors. Thank you po. Reminder lang po sa aga, kapiyastahan ni Saint Blaise, ang patron kan mga may kamatean sa throat. So, magkakaigwa po kita nin pagbendisyon sa
gabos na misa sa aga, magpoon 6:45, 12:15, and 5:30 in the afternoon. So, itong kandila na benendisyonan ta, iyo man ang gagamiton niya to sa pagbendisyon kan sa indong mga throats. Thank you very much po. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos kan Dios na mamumuton asin maherakon na nama an aki asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Nakaw sa mga dalanin ginaban, si Jesus labot sa mga katawuan, parayo halaniman, aduman banwaan, siya daron niya tungon niya. Ang tatarahon na dadamon, ang tinapay na nagbaso, ang murabot din bagong puso, lamanin sa kapwa maglingkod. Lakaw sa mga dalanin ginaban, si Jesus daron sa mga Tawahan, ayo haraniman, aduman banwaan, siya darhon niya tungon niya. Harayo haraniman, aduman banwaan, siya darhon niya tungon niya. Thank you and good morning. Good morning to Father.